Number two, ano an lawod? Ano ito hiya, Brad? Ano ito hiya? Ano an itsura han lawod? Naano ito hiya nga tubig? Na? Balod-balod. Ayan, nabalod. Tikang an lawod, kay dadamo ito hiya nga tinatawag nga balod. Ano man an makikita didto ha ilawod? Sige, number one nga makikita. Ano ito? Ano pa an makikita didto? Ano, ido-drawing ko la. Tapos, ano pa an makikita didto? May-ada usahay. Tapos, may-ada pa. Ano, ha? May-ada pa makikita didto nga. Diri ngani, may-ada pa didto makikita nga. Sige, ano makikita pag nakadto kita ha lawod? Nakaupod na kamo panagat? Ikaw, Chan, nakaupod ka na panagat? Waray pa? Waray pa, ano? Waray pa. Nakaupod na ikaw, nakaupod ka na panagat? Sige, ano an makikita pag adto kita an lawod? An ilawod, dadamo iton duro nga balod. Kimi, karuyag sidngon, dako ito, haluag ito nga kadagatan. Hain an dagat dinhi, tudlo ka daw. Hain dapit an dagat dinhi, tudlo ka. Hain an north, norte? Adto didto. Very good. Sige. Yan. Ano an makikita didto ha lawod kon napalawod kita? Ano? Ano ito hiya? Ginkakawil ito hiya. Ano ngaran? Isda. Ano ini hiya? An makikita ta didto ha dagat, ano pa? Ano na ada dida? Mga unggoy. Hin-o nasakay hin sakayan? Anong tawag ha ira? Mga, ano ito ra? Mga nangangahoy? Anong tawag ito ira? Nanakop ira hin? So, an tawag ira, mangingisda. Usahay, may-ada kita makikita nga ano ito. Usahay, baga iton pagong nga ada dagat. An tawag ito? Muto. Muto. Oh, may-ada liwat muto. Oo, may-ada muto. Pero, pawikan. Nakakita na kamo pawikan? Waray pa. Nakakita na kamo muto? Ikaw, nakakita ka ng budol? Budol, nakakita ka ng budol? Anong pagkakaiba han budol ngan han muto? An budol, ano hiya? Ano nira pagkakaiba? An budol, ano hiya? Dako, guti? Dako. Oo, dako. May-ada pa ito usahay, kaway nga halalaba hin duro. Ano pa an makikita didto ha lawod? Ini usahay may dara ini hira nga mga baras, mga bato. Di ngani mga importante nga butang nga usahay tikang hira ha Cebu para nganhi ha Pantalan kay may-ada hira i-deliver nga mga gamit para ha Brodeth. Anong tawag ito? Iton puthaw. Anong tawag ito hiya nga puthaw nga higante nga sakayan? Bar? Ano ngaran? Sige, mapakiana ko. Ano an makikita didto ha lawod? Ano iton lawod? Ano ito hiya? Damo ito hiya nga ano? Damo nga? Damo nga? Ba? Damo nga? Ano an makikita ha lawod? May-ada? May nga mangingisda. Ano pa an makikita didto ha lawod? Clarence, ano an makikita mo ha lawod? May-ada ano? Isda. May isda. May-ada ka pa makikita nga? Ano ini? Naglulutaw-lutaw hiya nga gutiay, makatol. Muto. Muto. Ini, naglulutaw-lutaw nga dadako nga pwede makapatay hin tawo. Anong tawag ito? Bud-od. Budol. Budol fight. Idi, ano pa an makikita didto? Ano ini nga puthaw? Nga tikang ha Cebu usahay. Nagtitikang hiya hin letrang B. Ano ngaran? Barko. Barko. Sige, amo iton mga makikita kon nakadto kita ha lawod. Okay. Sunod. Anong tawag ito nga lugar makikita didto? Ngain kita? Ngadto ha? Ngain, ngain? Ngadto ha? La? Ngadto, iton tikadto igbaw. Anong tawag adto? An kanina an gintutdo ko ha iyo? Iraya. Iraya. An ngadi may dagat, anong tawag? Lawod. Lawod. Very good. Ano, Chan? An tikadto igbaw? An tikadto may dagat? Lawod. Yan, very good. Next.